Reyhan şerbetinin faydaları nelerdir? Öksürüğü kesiyor, kansızlığa iyi geliyor. Reyhan şerbeti, reyhan bitkisinden elde edilen geleneksel Anadolu mutfağının vazgeçilmez demirbaşlarından olan lezzetli oluşun yanı sıra faydalarıyla da bilinen bir içecektir. Reyhan şerbeti ismini de aldığı reyhan bitkisinden elde edilir. Geleneksel Anadolu mutfağının vazgeçilmez lezzetlerinden olan bu şerbet gerek faydaları gerek eşsiz lezzet sayesinde emsallerinden çok daha fazla tercih edilir. Doğal oluş sayesinde her damağa hitap eder. Kuru öksürükten hazımsızlığa, arı sokmasından sinir sistemine kadar pek çok rahatsızlığa iyi gelir. Yararları: Reyhan şerbeti kuru öksürüğe iyi gelir. Düzenli ve yeterli miktarda tüketildiğinde sindirim sisteminin çalışmasını sağlayarak hazımsızlığı engeller. Ağız içerisine çıkan yaralar için reyhan şerbetiyle gargara yapılırsa yaraların kısa sürede iyileştiği gözlenir. İçerindeki bileşenler sayesinde yağ yakıcı bir özelliğe sahip olan reyhan şerbetini kilo vermeye karar vermiş ve diyet yapan kişiler güvenle tüketebilirler. Kan şekerinin düşmesine bağlı olarak oluşan mide bulantısı veya baş dönmelerini engeller. Stresi önleyici özelliğiyle bilinen reyhan şerbeti sinir sistemi için son derece faydalıdır. Kansızlık sorunu çeken insanlar reyhan şerbetini güvenle tüketebilirler. Arı sokmasına bağlı olarak vücutta oluşan yaraların onarılmasında etkin rol oynar. Reyhan şerbetinin faydalarından sonuna kadar yararlanmak için şerbete şeker ilave etmeden sabah, öğlen ve akşam olmak üzere günde 3 kez tüketmeniz gerekiyor. Nasıl yapılır? Malzemeler: 1 demet reyhan, 1,5 su bardağı toz şeker, 1 yemek kaşığı limon tuzu, 2 litre sıcak su. Hazırlanışı: 1 demet reyhan bol suyla güzelce yıkanır. Ayrı bir yerde bir tencerenin içerisinde yıkanılan reyhan, şeker ve limon tuzu koyularak üzerine sıcak su eklenir. Bu karışım 3-4 saat kadar dolapta bekletilir. Bir sonraki gün karışım süzgeçten geçirilerek iyice soğuması için dolaba koyulur. İstenildiği vakitte içilir.